Didtu sa DXS Zamboanga, lahat kami natututo. Salamat sa handog ninyong programa. Kaming lahat ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kagabay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang ta pa awnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Comunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, ukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, ukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na iban 38 minit ha maynaat ini, 10:38 in the morning. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Buenos días, Ciudad de Zamboanga. Maayung buntag, maayung adlaw sa tanan. Yari na isab in program ta, Radyo sin Kawman, di ha 1116 DXAS, your community radio. Aku Yuto Mubin. Yari kita isab bihaun, no, live ha adlaw ini, siyempre, adlaw Jumaat, isab petsa 22, no, May 25. Ayan, kamusta, kamusta, manga kabarangay? Maunu kamu isab ha adlaw ini, no? Biya' bukun mapasu' in hula' ta bihaun di ha Zamboanga City. Biya' isab mabaya' mag-ulan, pero way pa naman. Okay, siyempre, manga tuwan, manga dayang, aku isab hi Yuto Mubin, in bagay tumambay, umabay isab kabarangay. Oo. Di isab ha program, no? Siyempre, sa manga atuang manga kabarangay diha, no? Sa Zamboanga Sibugay, no? Duun isab ha Ipil, ha manga sasuku', no? Sin amun pagkaabutan isab sin tingug ulangig, no? Naaabut ng ating programa dito sa 1116 DXAS, your community radio. Alright, siyempre, manga tuwan, manga dayang, isab, hambuuk na sa waktu. Hambuuk na isab adlaw, ini kami isab mamus kaniyu sin amun manga atensyon, iban sin kuwan niyu isab ini waktu. Oo, siyempre isab, yaun in programa natu' taniyu, manga kabarangay, siyempre, way pagmiskin, way pagdayahan, minsan isab hisiyu, no, kahit naman sino ay Pwede, no? Pwedeng pag-usapan ng ating mga napagdadaanan, no? Kaya mu in way pagpi', kaya mu in story. Oo, sin hambuuk pa hambuuk katu'taniyu ini bukun katan marayaw, bukun katan malingkat, bukun katan malami, no? Hindi naman ganun yung reality, no? Bukun naman sa biya' diin realidad. Oo, no? Mas mataud da isab laung ta manga pagsulay, no? Mataud da isab manga hunit pagkalabayan, no? Atawa sigpit yaun pagkananaman ta. Misan biya' yadtu, ini bukun isab hati niya, bukun na malingkat. O hindi na maganda ang mabuhay. Awn manga problema, di ba? Oo, ini pahambuuk-pahambuuk, pansipak-pansipak, no? Mataud problema. Oo, kaya mu, awn yaun manga tau makapangasubu katu'taniyu, di ba? Ini mataud problema. Sa' mayta' ikaw, utu', inda', oo, atawa sir, ma'am, mayta' biya' bukun kaw apektado sin manga problema ini. Ini, awn na ba nakaasubu kaymu? May nakapagtanong na ba sa'yo ng ganun, no? Na sa sobrang dami ng ating ikinakaharap, no, na sitwasyon, na mga problema, no, yung mga desisyon, pero may mga tao pa rin nakakapagtanong, "Bakit parang kalmado ka, parang hindi mo pinoproblema?" Oo. Ini, ano yung sagot mo sa ganong klaseng tanong sa'yo, no? Unu in biya' manga, biya' di' mu yadtu pag-answeran ha manga ini pa, biya' yadtu klase sin pangasubu. Atawa isab, yaun, yung iba sa atin ay talagang namomroblema. Oo, pero awn tuud dugaing, awn kaibanan na tiyatali' nila in problema sa' yaun amun way nila, hindi nila karga, no? Way nila diyara. Oo, way nila ini amun maingat nila hibutang atawa maingat nila hibin. Oo, amun balikan, di ba? Balikan ku man. Kasi nga, yadtu ka, kabarangay, no, bukun lang man isab limilibut in life atawa in kabuhi' ta ha problema sadja. No, awn nga time, yaun kaistoryahan aku sin hambuuk doktor, ha? Oo, laung pa niya, hambuuk bagay, laung niya, awn kasi time, awn waktu, pasal sin di' kita makatali' marayaw, ha? Oo, di' mu, amun, di' mu kalawagan, no? Di' mu kabatukan magtuy in bang hawnu pa in puun sin amun pinoproblema mu yan, no? O yung pinoproblema natin. Minsan, hindi mo agad-agad mahanap or makita yung pinanggagalingan. No, hawnu in puunan sin amun sitwasyon yaun atawa sin problema yaun. Sa' laung niya sulay sadja. Sulayan mu lang isab, no? Amun manaw-manaw, di ba? Manaw-manaw, biyaan, atawa magpahangin-hangin, no? Day-day. Ini sulayan mu. Kasi baka didtu mu pa kakitaan, oo, na bang hawnu atawa unu in sitwasyon niya, no? Didtu mu pa siya kahatihan ha time na amun laung niya kuwan na. Ini, yadtu kaw, oo, dugaing in tiyatali' mu sa' bigla' yan sumud in solusyon ha problema mu. Kaya sulayan mu yadtu. Di ba? Nasubukan mo ba yung ganun, na masyado kang focus doon sa problema, pero hindi mo mahanap yung solusyon. Pero nung time na iba ang ginagawa mo, no, that's the time dumating yung solusyon sa iniisip mong gusto mong ma-solve. Di ba? Minsan biya' yadtu yan kabarangay. Hangkan na nga, yaun, awn waktu, no? Awn time. Hangkan na ini, awn kaibanan, mainu-inu. Ha? Bukun sa yan sin way pakialam atawa way problema, sa' amun maingat sadja magda, no? Maingat sadja dahun in problema, no? So, biya' yaun isab kabarangay, amu yadtu isab in biya' manga maniyu-tiyu patumtum katu'taniyu, no? In manga problema ta, oo, in manga sitwasyon isab manga kiyakaharap ta biya' yaun, no? Biya' mahunit, biya' masigpit, sa' ayaw ta isab kalupahan, in dan ini, no, yung daan na ito ay minsan na nating kumbaga, nadaanan, no? Oo, minsan na nating tinahak. Oo, bakas na kita nakalabay di ha sitwasyon ini. Oo, iban amun bakas na kita isab yaun laung ta nakalabay atawa nakasulay sin biya' ini sitwasyon, di ba? Oo, so yan in text line ta isab, mga kabarangay, no? 0916-296-6625. Oo, ini 0916-296-6625. Ini bang isab awn manga comment, no, awn manga text niyu, atawa awn manga mabaya' niyu isab hipasampay madtu kanila, siguru, atawa shout out, atawa awn manga feedback isab, no, manjari niyu hipara duun ha kuwan ta, ha text line atawa duun isab ha kuwan niya, no, ha Facebook. Oo, chat natu' taniyu isab, ha. Hello, shout out. Siyempre, duun muna bang ku kalupahan isab, ha, Isabela, Basilan, Lamitan, duun isab siyempre ha manga municipalities sin Basilan. Oo, siyempre duun isab ha Sulu, ha Tawi-Tawi, no, Malaysia, shoreline sin Sabah, Malaysia, iban siyempre ha Ipil, iban dii ha 98 barangay akina Ciudad de Zamboanga. Okay, siyempre manga tuwan, manga kabarangay, yaun namun, oo, awn kita isab manga update, no, awn kita isab manga kuwan, manga ini sulat-sulat dayn kan Bakay. Oo, sa'bu kamu isab laung ta manga nagtitimpla sin manga kahawa. Oo, sa'bu himuun daw Tandawan. Oo, di isab dimurungug ha Radyo sin Kawman. Siyempre, manga tuwan, manga dayang, ha, oo, ini biya' maluag in dan natu' taniyu biya' yaun kasi in manga kaibanan, manga opisina, no, in manga kaibanan isab manga office, oo, amun nakakuan sila, naka-work from home. Hangkan na, subay tuud planuhun, oo, in biya' manga panaw, no, in manga appointment, subay yan natu' ingatun, planuhun para di' kita mainu-inu, para isab di' kita kublaan, bang amun mayta' pagdatung ta madtu pa office, way tau. Oo, way tau, ha. Biya' sin amun dii isab ha opisina sin NAPOLCOM, no? So, open sila. Sa' yaun in manga kaibanan transaction, nakakuan sila, no? Amun hybrid. So, di isab misan di kamu ha station, manga kabarangay, biya' tuud isab, awn manga iban natu' taniyu yan, nakakuan sab sila, no? Naka-work from home. Alright? So, misan biya' tu, ini yari ra masi-masi isab hi Utu' Mubin. Oo, pasal siyempre, kamu isab, manga kabarangay, in iban ku. Oo. Ha, misan sila way dii, ha, kamu in iban ku yan. Amun dii isab ha program Radyo sin Kawman. Alright, siyempre, ha, marayaw malingkat adlaw magbalik isab pa katan-katan binaybayan. O, yari na laung ta manga pila kalangan, hipasampay, hipasaplag pa katan. Standby, magbalik kita pag-ubus sin pila kalangan. Hangka adlaw ikaw na in dimihil kakuyangan, makumpliti in adlaw sa luhay hara ikaw. In susa ku sin minikaw, in law matay ku himanggaw. Lasa ku kaymu bunnal bukun diyupang kaw. Kagunahan sin baran ku, sana di ha daig ku. In dayaw ku kaymu, sa bini mu. Ikaw ra in hinang liya sa isa-isa. Aturun kita un bang hawnu in kaabutan. Ikaw in kalasahan ku, ikaw in kabuhi' ku. Tuhan in nakaingat sin lasa ku kaymu. Bang nag-aagad kita, ibarat ku di' na masusa. Misan pa hisiyu umatud, di' na maminda. Bang kaw di' ha daig ku, sa lugay mu hibati' aku. Misan unu ha balik kaw ra in liyasa ku. Sa kagunahan sin baran ku, sana di' ha daig ku, in dayaw ku kaymu, sabi mu. Ikaw ra in hinang liyasa isa-isa. Aturun kita un bang hawnu in kaabutan. Ikaw in kalasahan ku, ikaw in kabuhi' ku. Tuhan in nakaingat sin lasa ku kaymu. Ikaw ra in hinang liyasa isa-isa. Aturun kita un bang hawnu in kaabutan. Ikaw in kalasahan ku, ikaw in kabuhi' ku. Hawnu in lasa, hawnu in kita, sin wayruun hikaruwa. Subay ku sugata in pagkasi-lasa, bat wayruun na problema. Ikaw ra in hinang liyasa isa-isa. Aturun kita un bang hawnu in kaabutan. Ikaw in kalasahan ku, ikaw in kabuhi' ku. Tuhan in nakaingat. Fuerza Naval, ang inyong hukbong dagat sa kanlurang Mindanao. Programa natin 'to dahil pagsama-sama may pag-asa, pagtulong-tulong may pagsulong. Mapapakinggan tuwing Sabado alas 11 ng umaga, dito lang sa 1116 DXAS, your community radio. Gam piyaguhitan sin radyo, marangag niyu ini 1116 DXAS, your community radio, Sapatu sin salam, 6:30 to 7, duma niyu ini si Kuya Elvin. Magandang balita, mga kapwa ko PWD. Narito na ang programa para sa atin, May Kasama Ka. Ako si Kuya Carlo, makakasama mo tuwing Sabado, alas 8:30 ng umaga. May Kasama Ka. Mapapakinggan dito lang sa 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes, Radyo Komunidad. Siyulan ku in ngan mu ha labayan, ampa mu indah pagkakitaan. Siyulan ku in ngan mu ha tandawan, ampa ta kaw indah di' pagkalupahan. Okay, manga tuwan, manga dayang, no? Lisakan pu' na iban kayman tag 5 minit ha maynaat ini, ha? Oo, yari isab in amun hambuuk na isab, no? Sin amun sulat-sulat dayn kan bagay kātu'niyu pasampay, ha? Ikaw ba kabarangay, ha? Yaun naka-attend na ba kaw manga meeting, no? Manga awn yan, siyempre, awn yan manga kapag-istoryahan, no? Awn yan manga kapagjanjian duun ha manga meeting. So, ikaw nakasulay na ba, naka-attend? Oo, no? So, kamusta? Kaya tamu sa ba, yan in hambuuk ha manga mahunit. Awn manga bata, yari ha, pangannal ta normal, no? Siguru ha manga tau maas, no? Iban siyempre ha manga expert, no? Atawa manga sila, taga pamilya, no? Taga anak, di ba? Atawa awn lang tuud hisiyu mabaya' mu janjian. Yaun, pangannal mu kasi, amu in kabtangan, no? Yung, minsan kasi yung pangako na, yung mga salitang bibitawan mo, parang, wala lang, gusto mo lang bitawan, pero hindi mo pinag-iisipan. Awn time, awn waktu biyadtu kita. Ha? Amun, para sadja awn mabichara, no? Para lang may masabi, para siya lang kusa pwede kere abla, baytaun ta lang, no? Kaya tamu kabarangay ha manga bata. No? Kaya sulayan mu na ba na atawa sila, no, manga nagdurungug isab duun manga, di ba, harap kaw pa hinang. Ubus, kasi ma-late na kaw pa hinang, atawa nag-uus-us kaw pa hinang, ubus yadtu, awn sadja, no? Mabaya' kaw ini, mabaya' kaw matalus na magtuy in story. So, in hinangun mu biya' yaun, awn kaw hijanji', di ba? Nakalabay atawa nakasulay na kamu. Amun, para sadja awn mabayta' mu ha bata'. Amu laung niya, "Okay, sige, pag-uwi' ku, biyan ta kaw panayaman." Ha? Para kaymu yadtu biya' simple, wayruun sadja yadtu, ha? Para sadja, para maubus na ba? Para di na ku kuwanun sin bata'. So, baytaan mu na ba yadtu, ha? Mami man aku panayaman. Pag-uwi' mu, siyempre, oo, nagtataka yadtu kaymu ha lawang, atandawan, pagdatung mu, excited na siya sin panayaman. Pagsakali tuwi, wayruun unu-unu. Di ba? Nuhay ni kosa. Ubus, wayruun minsan explanation mu. Wayruun, ubus asubuhun na kaw, ha? Biya' way ra kaymu. Di ba? Bang mu kita-kita ku yadtu, biya' basic, parang wala lang. Ha? Biya' wayruun da. No? Minsan yung mga pag-promise natin, tapos parang wala lang. Wala lang sa atin, hindi siya big deal. Pero didtu ha tau, pinangakuan mu, no? Amun, nagbin kaw bichara kaniya, no? May sinabi ka sa kanya. At nag-expect yadtu siya. Sa' para kaymu biya' wayruun da ba? Ha, wayruun da yadtu, ini, kahatihan da yan nila. Oo, kahatihan nila. Sa' in kuwan kasi didtu, no? Yung reason doon na, oo, sana imiyan kaw na bukun sure, bukun sigurado, ha? Kaya tamu kabarangay awn time ha pamilya, no? Ha bagay, atawa minsan laung ta ha paghihinangan. Oo, mabaya', siyempre, hambuuk ha manga kabayaan ta, amun makapakuyag kita. Di ba? Gusto nating mapasaya. Oo, no, yung ating mga mahal sa buhay, no, yung ating mga kasama or kakilala. Ha? Sa' yaun, okay yadtu. Okay yadtu. Pasal mayta' pangasubu ba, sa' ba ikaw nagdurungug biya' yaun, awn ba tau mabaya' siya na in katan tau madugal kaniya? Siyene ba? Oo, awn ba kaw kakilahan na, ha? Wayruun yan. Minsan pa san laung niya hisiyu tau mabungis. Ikaw biya' yaun nagdurungug, no? Minsan pa san biya' diin in bungis mu. Awn pa rin tau na mabaya' kaw mapakuyag mu. Di ba? Meron, may tao pa rin, or meron ka pa ring ine-expect na mapapasaya mo. Minsan sa yan hisiyu, minsan unu pa yang klase tau, kahit sino pa yan, meron pa rin silang gustong mapasaya. Oo, siguru bukun sadja, bukun lang in manga pamilya, pero awn yan, ha? Ikaw siguru, no? Minsan di' mu na aku sambagun, no? Kahit di' mu na aku sasagutin or sagutin yung tanong ko. Pero, di ba, meron ka pa ring tao na gustong pasayahin. Ha? Minsan pa biya' diin in bungis mu, biya' diin pa in amun, ha? itsura mu, no, yung bang istrikto, pero awn pa rin kaw mabaya'. Di ba? Awn pa rin kaw tau, hiyuhuwat-huwat na mapakuyag mu. Ha? Di ba? Mapasaya mu. Sa' kaya tamu kabarangay, ha, yaun ini, minsan awn pa isab na mabaya' ta mapakuyag. No, minsan ini kulang, no, amun minsan yari, minsan hangkan na isab, tabiya', no? Hangkan na isab awn time, labi na biya' yaun. Kaya tamu kabarangay sobra, bang laul in pagbicharahan, no? Bunnal, malaul da isab in manga hinang nakauna. Oo, malaul da isab in manga tau nakauna. Sobra da isab in laul nila. Oh, amu sadja isab, na-observe ku, yari kāku' sadja isab, kabarangay, siguru manga nagdurungug, ha, yaun ha manga parents, no, ha manga kamaumaasan ta, ha, ini, ha observation niyu, no, sa manga napapansin niyu, sa manga magulang natin, sa obserbasyon ninyo, kung ikukumpara, okay, okay, iyanun ta na, ini, siyempre, no, malaul da isab kamu. No, sobra da isab in laul, di ba? Ha time pa lang biya' yaun isab, no, kahatihan da isab namu' na sobra da in laul sin kamu. Ha, hinda ama', hinda ina', no, kanda bapa', kanda babu' nagdurungug biya' yaun. Sobra da isab in laul. Pero kaya tamu da isab, para kāku' isab, kami isab yari na ha situation ini. Sobra da in isab in laul sin biya' yaun. Ha? Marayaw tagna' malaul ha hinang sa' in amun siguru magpanaw, di ba? Magpanaw sila, pagkarungugan ta tagna', no? Magpanaw sila harap pa hinang atawa magsakat sila jeep harap pa hinang, bukun pa biya' yadtu in lugay sin biyahe. Ha? Bukun pa biya' yadtu in lugay sin biyahe. But minsan katumtuman ku tagna', no, siguru 5 pilak pa in sukay, dayn ha Southcom harap pa town, di ba, malugay na in 10 minutes. Ha, 10 minit. Nakauna yadtu, time yadtu isab, ini, kuwan, hi-explain man isab natu' taniyu, no? Pero, bihaun, di ba, ini Southcom harap pa town, aku na kunu' abutun mari, di' isab hangka jam, no? Siguru manga tunga' jam. Ha? Atawa bukun da isab. Ha? Ini, atawa dayn ha town harap pa Southcom. No? Mag-abut siguru manga aku hangka jam. Atawa 30 minutes. Biya' yadtu in lugay niya. So, ini, taliu mu isab ikaw na naghihinang. Ha? Malaul din. So, para kāku' sadja biya' yadtu, ha. Amun, hangkan na awn waktu, ini, di' na kita maghatihi ha manga in pagbichara, no? Amun bang kita yung pag-uusap ba? Minsan kasi nagkakaroon na ng miscommunication na sobra. Okay in intention mu. Mabaya' kaw dumihil laung ta pagpasawa sin pikilan. Ha? Sa' kaya tamu kabarangay, no? Awn da isab pagtawagun nila labay baid. Oo, way, ini isab ba, way pagpi' minsan hisiyu isab, no? Pero malingkat din kasi amun labay baid. Oo, kaya tamu in labay baid, amun ba'gu mu hidihil, atawa ba'gu kaw isab mabaya' tumabang, asubuhun mu muna. Ha? Asubuhun mu muna. Kahapun kabarangay, no? Pagsarang-sukulan ta isab hi Doktor Weng. Oo, ini, good morning sa manga Tarazona family, no? Oo, magsukul isab ha ini tabang. Oo, ini sila isab, ha, nagpaiban sila ha 1116 DXAS, your community radio, para mag-distribute sin manga yaun school supplies. Ha manga nagdurungug, no, sa manga nakikinig po, kung kayo'y may mga gusto or gusto nyo, no, mabaya' kamu isab na makapakuyag. Oo, no, kung gusto nyong makapagpasaya ng mga estudyante o mga mag-aaral. O, si quiere ustedes, hindi kami tapidi donation, ha. O, way kami nangangayu' donation. Bang kamu isab mabaya' dumihil, o kamu na mismu mami. O, kasi biya' paghinangun sin manga partner, no, in manga iban natu' dii, kami, pagtawagan nila kami, mangasubu sadja bang hawnu manjari magdihil. Atawa bang kamu isab mabaya' dumihil, tumabang isab ha Hawnu in pagtabangun isab sin station ta, awn kita manga area na pagkadtuun, pagdihilan isab manga school supply. So, bang kamu mabaya' isab magad, atawa mabaya' kamu isab umiban, oo, atawa sawpama tumawag kaw, "Tumubin, awn aku dii manga 20 school supplies." Mabaya' namu' isab ini hipangdihil. So, pwede ustedes, pwede po kayong tumawag, no, sa ating text line or sa ating cellphone number, no, sa 0916-296-6625, no. So, pwede kayo mag-text para i-inform kami, no, bang kamu mabaya' isab. Oo, no, bukun, di' kami mangayu' donation, ha, baka taliun niyu, bukun, bang kamu mabaya' kamu na in mami school supply, ubus kami sadja in mag-iban kaniyu dumihil, para isab, di ba, para isab makuan ta in pagtulung-tabang dii ha radyo sin kawman. So, awn kita labi pa 300, awn pa manga 200, mare. Kasi kahapun, kayman. So, kulang pa 100, awn pa didtu hansipak. So, awn manga 400 students in amun mabaya' ta, no? Amun karihilan sin manga kuwan, unu in pagtawag yan, no? School supply, no? Kaya tamu kabarangay bunnal, daran-daran ta pagkakitaan, daran-daran ta isab yan pagkadungugan. Oh, sa' dugaing da isab, no, in parasahan amun limabay kita katan sigpit, no? Dumaan din tayo sa medyo gipit, medyo hirap, no? At yung makita mo lang or malaman mo lang na may, di ba, may tumutulong, oo, or may masayang gustong mag-donate. Yan in term nila, no, mag-donate. Gustong magbigay ng, laung niya pagtawag ini, school supply, di ba? Minsan nakaka-inspire. Oo, no, amun ini next time isab aku din, no? Amun makapangarap kita biya' yadtu ba? Ini iba din yadtu, no? Dugaing da isab yadtu amun kita isab mismu, no, makapangarap kita na aku isab in tumabang ha kaibanan. Di ba? Ako naman yung tutulong sa iba. So, dugaing din yadtu kabarangay. Hangkan na, ini bang kamu balik. Oo, yan nga, no? Bang kamu mabaya' isab amun dumihil atawa magad, no? Tumabang isab mag-donate sin school supply. So, kamu na in mami, baytaan niyu sadja kami. No, baytaan niyu sadja kami. So, open da in ha Facebook, yan in kuwan ta, no? In cellphone number ta, I mean, in Facebook ta, 1116 DXAS, your community radio. So, bang kamu awn manga mabaya' pa, atawa awn pa manga pangasubu, no? Kung kayo may mga tanong, paano, so, i-text niyu kami or i-chat niyu kami dyan sa Facebook. Alright? Pero minsan biya' yadtu isab awn kita announcement di, no? This is a public service advisory from the Cybercrime Investigation and Coordinating Center, iban ha Globe. No, babala, mag-ingat sa mga tawag o text mula sa mga nagpapanggap na opisyal o empleyado ng ahensya ng gobyerno. Ayan, no, ito ay scam. I-report, no, sa CICC hotline 1326. Okay, so, ang mga nagdurungug din sa atin, ha, patumtum isab ini, no, atawa pagpahati na magkuwan kita, no, maghali kita ha mga tawag atawa mga text. Bang awn mag-text kaymu, no, in sila ini dayng ha, laung niya biya' ini, dayng ha hambuuk opisina sin government offices. Oo, ubus tumawag kaymu Sabtu atawa Ahad. Kaya tamu kabarangay, ha, yari ha amun national ID, di ba? Marayaw kamu, awn na kamu national ID. Aku, wayruun pa, atawa bukun pa sa aku sure. Bang baka awn na, sa way ku sadja nakawa'. Ubus, ini tiyawagan aku hambuuk adlaw na awn kunu' problema sin ID ku. Hangkan na di' ma-release, hangkan na di' marihil kaku' kasi awn problema kunu'. Kagunahan ku siya dayawun sa magbayad aku 2,000. So laung ku, magbayad aku 2,000, ubus awn problema, biya' diin sin Biya' diin sin kaawn problema, pasal sin amun time nag-apply aku, nagpahinang aku ID, na-check na yadtu sin amun didtu mismu ha opisina. So, biya' diin siya nagkaproblema. Na laung niya, "Sir, biya' ini yan, kasi biya' yan, biya' yan, biya' yan." Sa' laung niya, "Okay ra ini, madayaw ta ini, sir, bang kagunahan mu siya bayaran, kasi hikuan ta ini pa manga," laung niya, unu in pagtawag yan? Law office, no? Madtu kita pa manga attorney, o, hipaparayaw ta kanila, yaun, kagunahan mu, kagunahan ta bayaran ini manga 2,000 laung niya, manga 2,000. O, hipara mu sadja laung niya di ha kuwan, ha GCash, atawa laung niya ha bangko. O, atawa biya' yan, biya' yan, biya' ini. So, aku isab laung ku, wayruun problema. Sin amun nag-apply aku, wayruun, way aku nasa', misan hawnu didtu ha manga kiyasulat ku. Sigurado aku ha siyulat ku. Siyempre, di ba? Biya' tuman isab kita. O, misan kita manga nag-uus-us, pero double check kunta marayaw in manga detalye, in manga piyagsulat ta. So, laung ku, way problema ku. Iban laung ku, ma'am, sabtu' bihaun. Di ba? Sabtu', kaingatan ta bang Sabtu', tambul in manga opisina. So, bakit may transaction ka sa Sabado? Na, didtu pa lang nasaggaw na siya. Ha? So, hawpun ta, wayruun da siya, no? Way da simampay, way siya nagkuan. Biya' tu lang. Pero bihaun kabarangay, kaingatan mu, awn sa hambuuk paghinangun nila, amun bang awn tumawag kaymu, ubus di' mu kakilahan atawa ba'gu in number, sila muna in pabicharaun mu. Ayaw kaw magtuy, ha? Yari pa manga nagdurungug, no? Sa mga nakikinig po sa atin, so, para mabigyan tayo ng warning, na kapag may tumatawag or may tumawag sa iyo na bago number, no? Bago yung numero, hindi entraw na didtu yung mga contacts. Di ba, tumawag, sinagut mo, huwag ka munang magsalita agad, no? Ayaw kaw sumambag sin tawag niya, no? Pasaran mu siya muna in mamichara. Oo, bang wayruun da pag manga, siyempre, normal siguro, no? Mga 5 seconds, 5 segundo, no? Ha lawm sin 5 seconds yadtu way pa rin karungugan mu mamichara sin sipak line, babaun mu na. Di ba? Babaun mu na in tawag. Kasi mayta', bukun normal. 5, di ba? 5 seconds, ubus wayruun pa rin. Di ba? Hindi normal. So, mas malingkat pa, babaun mu na lang. Basta ayaw kaw mamichara, ikaw in muna mamichara. Di ba, biya' tuman isab. Bang magtawag, ha? Oo. Amun in timawag, in paunahun mu, no? In mag-take initiative. Bukun ikaw in amun hisiyu in tumabuk sin tawag. Sila dapat. Okay? So, yan sin manga pila ha manga announcement, manga kabarangay. Alright? Lisakan 12 iban 13 minit ha mayna't ini. O, masi-masi na kita isab, ha, di ha Radyo sin Kawman. So, magbalik kita didtu isab ha topic ta yadtu, kabarangay, ha. Ha waktu ini, no, di ba? Awn kita, atawa ikaw mismo, awn mabaya' mu. Oo, ini pakuyagun, di ba? Awn kaw mabaya' laung ta dihilan isab laung ta amun ma-happy siya, di ba? May mga ganun tayong kuwan eh, may mga ganun tayong misan hisiyu tau, di ba? Labi na marayaw laung ta in manga parents, di ba? Oo, atawa kanda ama', atawa kanda ina', no? Mabaya' sila. Amun kakitaan nila makuyag, malasig in anak, apu' nila, di ba? Amun biya' yadtu. So, ini, awn kita hinangun, di ba? Awn kaw hinangun para mapakuyag sila. Sa' kita mu sa kabarangay, yaun, para awn time, ini kagunahan mu muna asubuhun, di ba? Atawa mangasubu. Malingkat kasi yadtu, no? Hindi ka magkakamali kung magtatanong ka. Amu yan in sabing kiyahatihan ku, ini hambuuk ha manga marayaw atawa malingkat mu tuud hinangun mangasubu. Asubuhun mu muna. Oo, ha? Bang siya di' mag-inu-inu, di' kaw niya pag-asipun, asubuhun mu. Bang mayta'. Oo. Ha? Kasi kahatihan mu sadja. Yan nga in pagiyanun sin manga masal nakauna. Ha? Yaun, mas tumaud atawa mas sumawa pa in panghati mu bang kaw mangasubu. Oo, bang kaw mangasubu. Pero bang kaw di' kaw mangasubu, doon na awn waktu, masa kitaniyu, no? Amun masa kita. Kasi awn time, ha, pasal sin way ta naasubu, bukun tuud yadtu. Ha, bukun tuud yadtu in kabayaan atawa in kagunahan. So, mas malingkat in amun mangasubu kita muna. Di ba? Asubuhun ta na muna. Para yaun sure kita. No? Para sigurado, para sure na sure. Malingkat in amun mangasubu muna. Alright, so manga tuwan, manga dayang isab, 11 iban 16 minit ha mahinat ini, 11:16 na ha mahinat ini. Magbalik in program ta isab pag-ubus sin pila kalangan. Ha, yadtu sin pangasubu kabarangay ha waktu ini. Hisiyu in mabaya' mu pakuyagun? Magbalik yan pag-ubus sin pila kalangan. pag-asa. Bang ikaw, nanay ku rin, imiyan pa, kita magbutas na. Unu in sababan dayan? Mayta' unu hangkan biya' ini in panungbas mu? Ikaw sa in tunggal ha lawm sin pangatayan ku. Amu yan in janji' sin baran. Ikaw in naghinang sabab hangkan kita nabutas, namugtuy sin lasa. Unu in nahinang dusa, hangkan mu liyu pa, liyu pa sin paglasa sin kita duwa. Sampay kunu' sandalan in sakit sin jantung. Luha makaligid bang in ikaw ha mata magsantung. Mas ikaw kalasahan, misan mu biyutawanan. Ikaw in naghinang sabab hangkan kita nabutas, namugtuy sin lasa. Unu in nahinang dusa, hangkan mu liyu pa, liyu pa sin paglasa. Ikaw in naghinang sabab hangkan kita nabutas, namugtuy sin lasa. Unu in nahinang dusa, hangkan mu liyu pa, liyu pa sin paglasa sin kita duwa. Siyulat ku in ngan mu ha labayan. Ampa mu inda. Okay, waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisa kang putang sana, iban na 2 tag 6 minit ha may natin isab, ha? Oo, yari awn kita, oh, unu ini, community updates. Ayan, no? Laung pa nga di, ini awn manga community update ta, manga kabarangay, no? Hambuuk mapatumtum lang ini katu'taniyu, malingkat isab in nakuan niya ini. Okay, laung pa di, in number 1, no, panatilihing malinis ang ating paligid, no? Oo, yan nga, kabarangay, ha. Di' ku kalupahan in kuan tagna', sayings tagna', hawnu aku nakabutang barangay, no? Tapat ko, linis ko. Tagna' yadtu, biya' di' ku siya magets, oh, pero bihaun, mas ku kiyakuanan na siya, no? Kiyahatihan na. Bunnal da isab, di ba? Mayta' pa kita yaun, mayta' ta pa tagaran. No? Sin kaya tamu, di ba, in dayaw atawa in lingkat, no? Bang sibu'-sibu' katan in pikilan, yaun amun mabaya' kita sin, siyempre, mabaya' kita sin malanu'. Ha? Di' nga kita mabaya' masakit. No? Di' kita mabaya' masakit. Kiyatumtuman ku na manga in amun topic ta pila adlaw limabay-labay yaun, di ba? Unu in di' ta kabayaan hinangun atawa dumatung atawa dumapu' pa baran ta. Biya' tu da isab sana, no, biya' tu subay in mindset atawa biya' tu isab in pikilan ta na yaun di' ta isab, oo, hipananam atawa di' ta isab hipahinang pa kaibanan. Ha? Oo, so, bang manjari laung niya, no, lanuan ta in amun manga in lungan ta, no, atawa in lugar ta. Ayaw, di ba? O, yari pa. Ayaw, kita ra in mamroblema bang barado. Di ba? Bang mataud, di magbaba' in tubig. Oo. Pag-ubus, unu pa, no? Ayaw magbuhit, no, sin basura, hawnu-hawnu. Iban, siyempre, yari da isab, malingkat da isab amun, di ba? Hibutang ta in basura ta ha manga hawnu-hawnu. Iban yari isab, manga kabataan, mao, labi na biya' yaun na, usu na isab in pagtaguri, ini kamaya', oo, labi na ha manga kuryente. Ha? Amu yan tuud in number one. Di ba? Sampay pa biya' yaun, ha? Sampay pa biya' yaun, amu yan in number one. Yung bang kalaban ng ating saranggola, no? Yung mga wire. Yung mga kuryente. O, pero, ayan, kamaya', no, bang ito na, no, simagnat, no, simabit, no, kung nandun na, sumabit na sa kuryente, hinay-hinay, no, wag talaga. Kaya tamu awn aku kakilahan, no, iban namu' tagna', nagpanayam, no, sampay biya' yaun, masi in, unu yan, in limpa sin kuryente, no? Nakuryente siya pasal sadja sin taguri. O, dahil lang sa saranggola, nakuryente siya, no, nung kabataan namin. Kasi nga, inakyat niya yung bubong, timing, blackout. Sa amun, bang kunu isab, no, yung kailan na hawak na niya yung saranggola at nakahawak din siya sa kuryente, yun pa talaga yung time na nag-on na, nag-on in kuryente, nagkaroon na ng kuryente. So, nakuwan tuud siya, di ba? Nakuryente siya. No, so, ang mga bata isab ba, oo, ayaw magpanayam, ha, amun labi na ha mga ini kamaya'-kamaya' sadja, no? Iban ayaw magpanayam ha higad dan, di ba? Mataud na, bukun na ba'gu in sitwasyon yan atawa in story yan. Oo, subay kita, kuwan, no? Subay kita maghalli', no? Magkamaya' kasi bukun yan, kuwan ba? Bukun yan safe na magpanayam duun ha higad dan. Okay? So, unu pa? Unu pa in biya' manga kuwan ta, no? Unu pa in biya' manga mabaya' ta isab ini, oo, siyempre, at ayaw ta isab kalupahan, laung pa nga di, no, huwag natin kalimutang suportahan in manga local small businesses, di ba? Oo. Oo, yan isab ba. Kaya tamu kabarangay, bunnal niya, no, ini di' natin maiwasan na unu in idea sin kaibanan, no, unu in kakitaan ta kaibanan, mabaya' ta singuran. Pero subay kita isab maingat da, no, usalun ta tuud marayaw in analogy atawa in pikilan ta. Baka awn pa dugaing isab kuwan na, biya' sawpama manga karinderya, ayan, no, ini suportahan ta, no, sari-sari store, yan, manga online sell, iban siyempre, no, manga local vendors. Okay, so, yan isab in biya' manga kuwan ta, no, in manga, unu ini, announcement natu' taniyu, no? Malingkat isab, malingkat, ha, in amun na dihil katu' taniyu ini kuwan, unu yan, script. Alright, so biya' isab kabarangay, oh, siyempre, lisag 11 na iban tunga'. Ayan, no, bang adlaw Jumaat isab, di' kita isab magpa Yaun, di' ta sa kalupahan, no? Baka kaibanan busy na sila. Alright, siyempre, mga kabarangay, yaun, ikaw isab, no? Tayo naman mismo na ginagawa natin yung ating best, di ba? Amun, mabaya' kita, no? Hangkan na nga awn waktu, bang kita mag-promise, di ba? Atawa magjanji' kita kasi mabaya' kita mapakuyag sila. Sa' ayaw mu da isab kalupahan, kabarangay, na manjari da isab na in promise atawa bang kita jumanji' yaun, makuan kita, no? Makapasa' kita, no? Makasa' kita kuan, atawa makadihi kita isab sakit pangatayan. Amun, malingkat, taliun ta muna, no? Taliun ta muna in amun kuan, in unu in pagtawag nila, taliun ta muna in idea. Taliun ta muna unu in hinangun ta. Ba'gu kita isab madtu pa amun pag-anu nila na jumanji' kita. No, kasi mayta', kaya tamu kabarangay, awn kaibanan, no? Hihinang da man isab nila marayaw. Siyusulayan da isab nila marayaw. Kasi yaun, bang ikaw, di ba, ikaw nga mismu isab in janjian. Oo. Ha? Bang sawpama ikaw kunu' biya' nagdurungug isab kabarangay, ikaw mismu in janjian, no? May mangangaku' sa'yo. Siyempre, ano din yung reaksyon mo? Ha? Unu isab in reaksyon mo? Siyempre, ma-excite da isab kita, no? Magkakaroon ka rin ng excitement. Kasi nga, di ba, may nag-promise sa'yo. So, the same din yun. The same din sa biyadtu. Oo, hangkan na nga. Pero minsan biyadtu kabarangay, ayaw ta isab kalupahan na ini bukun sadja kita basta makabichara, ha, subay ta isab taliun iban kuanun ta tuud, hatihun ta tuud in amun kuan ta, no, in manga kabtangan, no, magguwa' ha simud ta, kasi bukun katan amun magtuy makahati. Ha? Awn kasi kaibanan biyadtu ba kabarangay, ha? Magtuy siya umiyan na, ay, kahatihan da sa yan nila. Na bukun, subay mu siya tuud pahatihun. Ha? Subay mu pahatihun, iban subay mu tuud isab hatihun. O, mayta' biyadtu in reaksyon, mayta' biyadtu in amun kuan nila, excitement nila. Habang unu in biya' kuan mu, no? Unu in manga kiyabayta' mu, unu in nabichara mu, ini excited sila pasal mayta' bukun yadtu adlaw-adlaw, no? Bukun yadtu daran pagkarungugan. Hangkan na ikaw next time isab bang awn man mabaya' mu hijanji' hambuuk tau, taliun mu muna. Oo. Kaya mu ba? Sampay kunu'? Yadtu in malingkat. Sampay kunu', no? Di ba? Labi na nga biya' yaun kabarangay, ha, amun opening na isab, mabaya' kita tumabang, mabaya' kita isab makadihil laung ta suporta, ha? Subay mu magtuy iyanun, tumabang aku. Sa' bukun isab amun biya' ini atawa biyadtu. Di ba? Bukun daran mataud, bukun isab tiyu'-tiyu'. Sa' tumabang aku. Awn ba amun laung niya, no? Awn paghatihi. Naghahatihi kamu, no? Bukun amun magtukud-tukud sadja kita, no? Subay mu hipahati, no? Subay mu isab hipaingat kaniya na bukun yadtu siya, no? Amun sigurado ba? Sigurado magtuy. Okay? So, unu pa in manga mabaya' ta hikuan, no? Ini hi-announce. Oo. Sampay na pagkaadlawan, dayang, ikaw in masuratan. Tuhan na sadja in makaingat. Alright, so, mga kabarangay, isab, oo, ini magsukul, ha, waktu iban kita, mga kabarangay, adlaw-adlaw. Ha, ini subay ta tuud hatihun, no? Iban subay ta tuud ayaran in manga kabtangan, di ba? Oo, ini bukun basta-basta. Oo, bukun yan basta-basta isab ba in dihilan kita isab kawasa, no? Kapatut isab makabichara, usalun ta isab amun hikakuan ba, no? Hikatabang, hikaluag, no, amun hikakaan, bukun amun laung ta para hikakangi'. Yaun. Hangkan na kabarangay, no, mahalga' tuud na subay natu'. Subay natu' isab hatihun muna. Oo, subay ta isab ayaran marayaw. Ini, iban siyempre, bunnal in maksud mabaya' kita makapakuyag sa' ayaw ta isab kalupahan na ini subay ta muna pangayuun, subay ta muna isab panginduwaahan, in unu-unu manga kabtangan, magguwa' ha simud ta adlaw pa adlaw yan. Di ba, sa pang-araw-araw na lumalabas, no, sa ating bibig, dapat pinag-iisipan at siyempre, no, sabayan natin ng pagdarasal. Ayan, misan biya' tu isab kabarangay, no? Yadtu isab mura-murahan, no? Amun in program ta isab adlaw ini na awn da isab laung ta biya' manga misan maniyu'-tiyu', no, patumtum isab katu', so magsama-sama kita balik isab next week. Lisag 10 iban tunga' pa lisag 12. Pero bihaun isab laung ta, no, aku mamaid na, iban, siyempre, oh, magsukul isab madtu pa hambuuk-hambuuk, pakaniya-pakaniya. Iban laung niya kabarangay, ba, bukun di' ta mabaya', awn kita kabayaan, sa' di' ta kapagbayaan. Way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kita nakiulungan sin Tuhan, way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Ayad-ayad sin baran, kamaya' kamudaran. Aku yadtu mubin, in anak taymanghud, pangtungud bagay. Imabay, timambay isab ha lawm sin hangka jam iban tunga'. Yaun, siyempre, yari namu' isab hibin pa in manga kalangan. Iban manga kabarangay, ha? Oo. Ayad-ayad sin baran, kamaya' kamudaran. Misan in biya' manga kabtangan isab magguwa' ha simud. Ini subay ta da isab ayaran, subay ta da isab amun laung ta ini hinay-hinay, no? Agak-agakun, bukun sadja basta-basta isab. Kamaya' kamudaran, mahuli magsukul. Wassalam. Fuerza Naval, ang inyong hukbong dagat sa kanlurang Mindanao. Programa natin 'to dahil pagsama-sama may pag-asa, pagtulong-tulong may pagsulong. Mapapakinggan tuwing Sabado alas 11 ng umaga, dito lang sa 1116 DXAS, your community radio. Gampiya guhitan rin ranyu, marangag niyu rini 1116 DXAS, your community radio, sapatuluy si Salam, 6:30 to 7, duma niyu rini si Kuya Eldrin. Magandang balita, mga kapwa ko PWD. Narito na ang programa para sa atin, May Kasama Ka. Ako si Kuya Carlo, makakasama mo tuwing Sabado, alas 8:30 ng umaga. May Kasama Ka. Mapapakinggan dito lang sa 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Komunidad. Ini kaw masi kalasahan ku, mahunit ini kaw dayang lupahun ku, inda in baran mu kalasahan ku. Adlaw matay masi tiyatau, sin nakauna kita, inda in baran mu kalasahan ku. Malugay na in lasa mu tungud pa baran ku. Mayta' biya' yaun ini aku pinahan mu, unu hangkan, unu na dusa nahinang kaymu. Baytai ini inda in baran ku, bang masi pa aku kalasahan mu, aku ini dayang kalasahan mu. Di' ku ra kalupahan in nakauna kita sin liyabayan. Di' ku ra kalupahan in nakauna nag-agad kita duwa, nag-ulin lima. Oh, dayang, di' ku ra kalupahan. Nag-agad kita sin nakauna. In janji' mu. Malugay na in lasa mu, tungud pa baran ku. Mayta' biya' yaun ini aku pitahan mu, unu hangkan, unu na dusa nahinang kaymu. Baytai ini inda in baran ku, bang masi pa aku kalasahan mu. Aku ini dayang kalasahan mu. Di' ku ra kalupahan in nakauna kita, Milia Bayan. Di' ku ra kalupahan in nakauna. Nag-agad kita duwa, nagulit lima. Di' ku ra kalupahan in nakauna kita, Milia Bayan. Di' ku ra kalupahan in nakauna, nag-agad kita duwa, nagulit lima. Nag-agad kita duwa, nagulit lima. Okay, magsukul. Hula' tiyaykuran, di' kaw kalupahan. Minsan ha kalayuan, hula' kalasahan. Lugay ku ala di', baran mu ayari. Ayaw mu pasari, magbalik da aku mari. Malayu' na aku kaymu, di' na kaw kakitaan. Magsandal parasahan, hula' kalasahan. Miski way dayahan, di' manam kasigpitan kabuhi' anak. Tuhan nagpahimati sa lugay sin kabuhi', ayaw makawa' sin sasamangi. Ha COVID-19 naghali, biya' da sin kabuhi' subay matali. In kasusa, virus di' magpakna. In katan mayad na, ay kitaniyu malupa. Bat Tuhan sa ikantus na, maray tanda' sin kiyamat. Awn mu pagkasi-lasa. This is your community radio, 1116 DXAS, communicating Christ.